Kwv tij phooj ywg sawv daws, hnub no Tub Looj Channel yuav coj nej tuaj saib peb cov neeg ua teb yom. Tshuaj no peb ua pob kws tag ib txhia ces lawv yuav ua teb zaub na yom. Ces hnub no kuv tuaj nrog kuv niam tij thiab tij laug nkawd cog nkawd cov zaub na, zaub ntswj uas lawv coj mus ua zaub qaub na. Uas no yog peb tuaj cog peb niam tij thiab tij laug nkawd li zaub ntswj, tam sim no peb khawb qhov, peb khawb qhov zoo li nej pom no ces peb khawb qhov tag no ces ib pliag peb mam li rau chiv rau puam me ntsis loos phwv no yom. Rau puam loos phwv tag ces peb mam li muab yub zaub rau ncho ib pliag qhov no tau mas kuv mam tham nej saib zaug ntxiv os. Tam sim no peb khawb qhov na, peb khawb qhov ua ntej tso. No ces yog ib leeg ib plees ces cov qhov ces nyob pas mas ib plees no ces pas mas muaj pas mas li 10 tawm lub qhov ne yom. Daim teb tag nrho no yog tsawg laij no, daim no 3 laij yog, 3 laij yom. Daim no mas 3 laij mas muab xam tias yog tias muaj nqe tshaj plaws no ces no mas nyiaj tau saum nyiaj xeem na, nyiaj xeem Thaib os. Tag nrho daim teb nej pom no, ho daim tswv pub tom no nej pom no mas daim nruab pem mas nws muaj nws tswv na, tab sis daim no nej pom no yog kuv niam tij thiab tij laug nkawd daim na, hnub no peb tuaj nrog nkawd cog xwb. Hnub puav wb daim no kuv daim no kuv mam li thaij rau nej saib na. No na, peb cov Hmoob Thaib mas thaum ntais pob kws tag nej pom no mas peb yuav los ua teb zaub no ntxiv no tsis tau so li na. Lub sij hawm no mas peb nyias tos nyias ua teb zaub na. Ib me pliag os, peb saib khawb qhov no tag yom, ib me pliag muaj qhov no tag ces kuv mam li thaij qhov peb cov peb muab chiv zoj rau hauv thiab muab yub noob zaub rau ncho rau hauv saib zoo li cas peb mam saib ntua ntxiv na. Ces li no na, ib pliag peb saib ntua ntxiv os. Tam sim no peb khawb qhov tag na, peb khawb qhov tag ces peb yuav mus ua yam uas ntxiv mus so ib pliag mas rau chiv na. Tam sim no ib txhia rau chiv mus nrad thiab os. Li no na, ces yog tias muab cog tag ces nws yuav tuaj yam no na yom. Nws tuaj ib nrab nrau tag ces muab nws tshib cov nyiag me me no na. Muaj ib rau me me lawv muab tshib tag ces lawv muab nws coj los rhe ib tsob ib tsob no xwb na. Tam sim no mas tus txiv ntxawm thiab tus kwv tus no ob tug ib tuaj rau ob tug rau chiv tom no lawm. Ev poos rau chiv xwb xav npais kawg na. Cov no cov nyiag lawv twb cog tag na, tsis ntev yuav tau txiav pas mas li tshuav hnub no mas 40 tawm hnub yuav tau txiav na. Ces peb rov qab mus pub nrad na, peb khawb niam tij twb cog tag lawm, ces peb yuav tau mus pub nrad mus saib lawv rau chiv cov na. Tam no zaub tuaj no mas zoo nkauj kawg li na, zaub tuaj no tag cov no mas yog cov nyiag txiv ntxawm thiab tus kwv tuj li. Cov tam sim no nej pom no mas yog cov niam tij thiab tij laug nkawd li tsis tau, peb yuav khawb qhov tag xwb. Peb khawb qhov tag xwb ces peb yuav mus w chiv loos phwv na. Peb mus saib tus tom no nws ua dab tsi na. Tam sim no koj ua dab tsi mus li? Tsis zoo cas qhia lawv. Twb tsis qhia lawv li kuv paub. Tsis thaij koj, koj tsis zoo nkauj lawm. Thaij tus zoo nraug no koj tseem ua dab tsi yij? Rau siv no na, lawv rau siv no na, rau siv no, rau siv liab no na, peb mus siv puas 15 na. Tej koj tsis txhob hais. Li no na, rau siv no tag loos phwv tag peb mam ua noob zaub na. No na, tam sim no peb khawb qhov tas lawm ces peb los daus chiv na, daus chiv no, daus chiv no tuaj mus rau. ใส่ปุ๋ยนะครับ วันนี้ใช้ปุ๋ยสูตร 15 15 นะครับ ลงพื้นก่อน ขณะนี้คือเราขุดหลุมเสร็จแล้วก็หว่านปุ๋ยลงพื้นก่อน แล้วก็ค่อยหว่านเมล็ดตามทีหลังนะครับ นี่คือผักกาดเขียวที่เขาเอาไปใช้ดองกัน Kuv tus tij laug mus saib rau ham na. Hnub no tus tswv teb tus no na, peb ua zaub so so los noj mas thiaj li qab na yom. No peb cog tus tij laug thiab niam tij nkawd ob tug cov zaub. Cov ntawm no cov noob zaub nej pom na. Cov noob zaub peb yuav ua no xwb na yom. Peb tsis xyeej mus ua yub ces peb muab cog no tag peb mam tshib cov ntaus ntaus pov tseg na. Yub zaub ntswj na yom, coj ua zaub qaub na. Ua ntej na, tam no peb loos phwv ua ntej rau yom, loos phwv ua ntej peb ua cas peb mam li tso nej saib dua na. Peb los nrho hnub zaub no na, muab lub zaub ntim lub kiauj no ces peb nchos li no xwb na, ces peb mam li loj tuaj peb mam li tshib na. Ua heev kom tag na, tam no peb ua no xwb ces saib los ntau los tsawg na yom. Tsa tam no peb cog zaub tas na, peb cog zaub tas ces sab tam no twb tsau tag, sab tam no twb tau kis dej na. Kis dej no nej pom na. Sab no peb twb kis tag ntawd na. Ces peb sib ntsib no xwb na, nyob zoo na.